Ах, ёма, тез-тез-тез қашу керек мына жерден. Полициялар келе жатыр, уже сезіп естіп отырым. Қай қарай бессен болады, ёма. Ёма, ақша керек маған. Давай, давай, родной, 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 родной. Опа, опа, жүгір, жүгір, жүгір. Келетқан жоқ па ешкім? Сөзсіз дауа бездік-бездік мына жерден, ема. Артына құлақ біле жатқан жоқ па екен? Ёма, безі керек нақты қалай болса да бар ғой. Естіп отырмын полициялар артынан қуалақ келатыр. Бекер алдына ақшам походу бір жаққа тығып кету керек, білмеймін. Көреміз енді ладно онда. Бесікке кету керек не болса да, ёма, болмайды. Мында ақшамен мен ұсталып қалатын сияқты болып тұрмын, чота бар ғой. Ё, бекер алдын негізі бар ғой, ёма. Ладно. Болған іс болды, если что, бір жерге тығып кете саламын, ёма. Главный қазір мен көр қылмаса болды. Хухё. Кеттік. Уақыт жоқ бізде, ёма. Кеттік, поехали, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Бекер алдым, ёмай, бекер алдым. Мына сумкан бір жаққа лақтыру керек, тастау керек. Ақшаңдар. Мына үйге лақтырып жіберейін ба? Ах, ёма. Полиция бірақ осы үйге адамдарын сотта басышы. Разница жоқ, короче, бәрібір маған. Все, осы жерге қалдырып кеттім. Ренжімеңдер маған. Ренжімеңдер. Мен амал жоқтан істедім бұны. Сіздер өздеріңіз жауап бересіздер енді мына ақшаға, чемодандағы. Қаштық дейсіз, полиция келмей тұрған кезде. Қайда кетті анау басты десе. Үш ұшақтармен келе жатты ғой. Так, осы жерлерді. Тоқтады, бағанағы сумка ма? Ема, Натырина бағанағы сумка ғой, ема. Ема, мына үйден, примерно осы үйден келді ғой албастылар десе. Сумканы жерге қоңырса тупой ұрылар екен, но вообще тупой. Все, осыларын бәрін түрмеге тығамыз қазір. Так, рациямен сөйлейік. Үйдің иелері, далаға шығыңыздар, срочно. Сіздерді сұрап отқан Лос-Анджелес департмент, полисмент, милисмент. Давай, срочно, шығыңдар тез-тез. Әйтсе қазір үйлеріңізді полностью оцепление жасап, сіздерді шығармайтын боламыз. Қазір мен полный, короче, көмек шақырам. Үйлеріңізді толықтай алдымен, артымен, 8 мартымен, короче, жауап қорғап аламыз, түсіндің бе? Давай тез, шығыңдар, шығыңдар, срочно. Үйдің иелері, үйдің иелері, шығыңдар. Шықпайтын болсаңыздар, қарсылық көрсететін болсаңыздар, барлықтарыңызды атып өлтіреміз. Соңғы мүмкіндік сіздерге. Өздеріңіз, өз еріктеріңізбен беріліңіздер. Срочно, тез-тез шығыңыздар. Ой, ёма. Не ол, кім сөйлеп отыр? Ёма, миды аштым. Адам сол ұйықтайын деп отырсам, сабаққа бару керек қой, ұйықта. Полиция? Полиция тұрған мына жерде. Тәжлық па бұныкі? Тәжлық па? Қазір мен шығайын, ёма, сөйлесейін, не чон хочет, ёма, конкретно білейін, ёма. Данугүл ба, полиция бізге бір жерде келіп тұр ғой үйге. Ассалаумалейкум. Қолдарын көтере, срочно. Қолдарыңды көтермесеңдер атып өлтіріп тастаймын, қазір тез көтер қолыңды. Болды, болды, все, көтердім. Тиістік па сенікі, бауырым? Жынды оқпағасың ба, неғып бізге үйге қолыңды көтер, анау мынау деп отырсың? Өтірік жынды болмай ақ қой, бауырым. Все, сен сотталасың. 15 жылға түрмеге қамаймыз сені. Біріншіден, ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Екіншіден, сен кімсің? Көзің соқыр ма не? Полиция екен көрмей тұрсың ба не? Базар жоқ, полиция болсаң полиция шығарсың. Бірақ чота сен өтірік полиция сияқтысың бар ғой, ә? Смысле өтіріге? Көріп тұрған жоқсың ба не? ДПС, дорожно-патрульная служба. Мен формам көрмей тұрсың ба не? Пистолетім көрмей тұрсың ба, Данугүл бану? Жоқ, сен жайша менің қолымды көтер деп, мен үйіме кеп, мен соттайын деп отырсың, басың істей ма? Қалай жайша, Данугүл бану, банк тонаған кезде жайша емес та, үйіңе кеп соттайтын кезде сені түрмеге қамайтын кезде жайша оқып болады екен да, басын істей ма, қандай банк? Мен ұйқыдан енді тұрып отырмын, жындысың ба? Қандай банк? Қумаш, маған қазір сабаққа бару керек. Қойшың ба не? Данугүл бану, кім істеді сонда? Үйде кім бар тағы да, тез айт. Үйде? Махан, пахан бар. Все онда, солар ғой железо, бетон бар ғой, железо, бетон. Солар үйді банк тонатты, осы жерге алып келді ғой. Нені алып келді, басын істей ма сенің? Қарасайшы жан жағыңа кішкене. Ана, бағанағы чемодан артыңда тұрған. Сол банктен шыққан чемодан запечатаны ішінде миллион доллар бар. Миллион доллар? Натуре тұрған жерде, Данугүл бану? Братан, бұл біздікі емес. Біреу қалдырып кеткен шығар. Миллион долларды ешкім әшейін қалдырып кетпейді, түсіндің ба? Мен жындығыма қой, сені кішкентай бала. Сен басын істей ма, мен миллион долларды? Сонда ойлайсың ба, тона басам, сонда мен нәқ қоқпайды деп ойлайсың ба? Сонда миллион долларды мен аламды үйдің ішіне тықпайды деп подвалға. Әне, көрдің ба? Сенде миллион доллар тонайтын даже ойың да болған, значит сен істедің оны. Мынау бас істемей ма, тупойсың ба? Тупойсың ба? Или қалай ол, жындысың ба сен? Мен тона
тонасам сен өмір таппайтын ен ол ақшаны түсіндің бе? Анау не онда тұрғаны? Бәрі по факту сен үйінен табылды ақша түсіндің бе чемоданмен? Значит, сендер тонадыңдар, болды. Разница жоқ, бізге делан жабу керек, короче, ақшаны банкқа қайтару керек та, сөйтіп сендер түрмеге тыға салу керек, болды. Эй, йо, майо, біз тонаған жоқпыз, э. Көп сөз, боқ сөз. Вы имеете право хранить молчание, всё, что вы скажете, будет использовано против вас в суде. Қандай суде, э, топас? Я имею право на адвоката. Все, что я скажу, не скажу, цынбайе. Иди гамбары, шахр бэрн тестес. Мама! Папа! Мама! Мама! Папа, тезе шығындар далаға бол тез! Давай-давай, шығар бэрн. Бэрн соттайын бэз осы идін бэрн, цындыңбайе. Давай-давай, көреміз қолынан не келетін, черт. Давай, шығарамыз газ. Не айхай шуу отыр далады, э, түсімтсен бермас, не дану гүлбаны. Дану гүлбаны. Не отыр, э? Не отыр, нақ? Ассалаумалейкум, не отыр мына жерде? Так, ағасы, көп сөз, боқ сөз, давай қолды көтеріңіз. Жайшылық па сенікі? Қаяқтың қол көтерген? Менің қолдарым ауырады, суставым ауырады, жайшылық па? Не отыр балам мына жерде? Е, білмеймін, мынау тупой келді, бізге банк тонаватсын, анау мынау дейді. Қандай банк? Құмаш, е, біз ұйқыдан енді тұрып отырғы. Е, маған разница жоқ, ақша сендердің үйлерден табылды ма? Табылды, болды. Давай, қолдарын көтеріңдер. Е, көтермеймін, қандай қолды? Обнаглевша, рожасын ба не сен не? Дану гүлбану? Е, мен конкретно не они виновен. Базар жоқ, может, балам істеген шығар? Е, батя, құба емес істеген жоқ ме? Или менің әйелім Майра істеген шығар, бірақ мен точно істеген жоқ, матучайы нанырсын бар ғой, е? Е, қолыңызды көтеріңіз де, мен немесе қазір сізді бірінші қым соттайтын болам, или атып жөрім ға иығыңызға, е? Болды, болды, бауырым, какой базар, иығым атпасаң болды, ең бәсті. Көтере салам ғой, чота, проблем емес қой, ема. Табылса бірге тепкілейміз ғой, сол ұрлаған адам, де, бауырым, е? Көп сөз, боқ сөз. Бағана кім дедіңіздер, е? Майра дедіңіздер ма? Далаға шықсын болыңдыз. Тез-тез-тез шықсын бол. Майра! Майра! Ей, Майра! Е, батя қатыр айқылысы, ұйықтап отыр қол. Мама! Мама! Майра! Далаға шық! Мама, бош, тез-тез! Қолым талып кетті! Майра, далада тегін нан таратып отыр! Не қыл дейді, нан таратып отыр дейді ма? Ойбай, құрсын далаға шығып тез-тез. Нанымызды алып алайық, ойбай! Тегін деген дүниені естімегені қанша болды. Қаны, қаяқтан нан, ей? Ей! Ой, мына полиция не алып жүр даже, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сразу айтайын сізге қолыңызды көтеріңіз. Неге көтерем мен, а? Неге көтерем? Көтермейм ал. Не істесең ал көтермесем, а? Көтермесеңіз ка, иығыңыздан атам. Ат ал, ат, ат, не ол, ал өлтіресің ба, өлтір ал. Е, қума, е. Е, бауырыме білесің ғой, әйелдер осындай ғой, не қыласың? Көтермес, көтерме ақ қойсын. Иә, иә, е, біздің маған қырсығы, бауырыме көтерме ақ қойсын, лучше полиция мырза, е. Йока, өзіңе жаман бол, ұрсып береді қазір, жаман болады. Не болып отыр мына жерде, а? Тез-тез айтыңдар, бол тез, не болып отыр? Не? Не? Бір мәрте білдірдім мен мына екі тағы да? Сіздердің отбасыларыңыз біздің банкты тонаған үшін сотталайын деп жатыр. А? Қандай банк, ей? Қуасындар ма, қандай банк бұлар? Ұйқыдан енді тұрып отыр ғой, қаяқтың банкі, не, не айтып отырсыңдар? Бүгін азан сағат 8:00-де бізде банк тоналды. Және де сол банктағы маяк болған етін чемоданның ішінде. Артыңызға қарасаңыз, чемодан сіздердің үйлеріңізде жатыр. Значит, не деген сөз? Значит, сіздердің отбасыларыңыз біздің банкты тонады, сол себепті түрмеге кетесіңдер бәрің. Әй, біздің не то что банк тонау, даже банкқа жұмыс істеу де қолдан келмейді мына екеуінің. Әй, қумандар, бар қайын енді чемоданың ба, алда құры бар, кет бар. Біз емес алған, бар кет. Олай болмайды, әпкесі. Біз деген заңға қайшы жүре алмайды екен біз полициялар. Давайте срочно. Үшеуіңізді участкіге алып барып, қазір соттайтын боламыз. Сіздер кінәлісіздер, себебі ақша сіздердің үйлеріңізден табылды. Әй, сендер алдыңдар ма, точно, әй, сендер алған жоқсыңдар ма? Е, мама, қумашы, біз ұйықтап отырық қой, қаяқтың ақшасы, ема. Соны айтам, Майра, біз сен алды екен деп отырық қой. Соны айтам, маған сен алған жоқсың ба, точно өзіңе? Әй, қуасыңдар ма, мен сериалымды көріп аттым ғой. Әй, қуасыңдар ма? Әй, біз алған жоқпыз деймін, ема, все. Әңгіме бітті осымен. Все, давай, тарандар болды. Олай болма. Айда, участкіге жүріңіздер барлықтарыңыз. Срочно ақшаны алдық та, барып сіздерді қазір түрмеге қамаймыз, да судебный расследованияға дейін. Е, біз алған жоқпыз деймін, бізді тиіспеш бізге, ё-май, полиция. Соны айтам, не бізден басқа адам жоқ па? Үйде тағы да біреу тұра ма? Жоқ, тұрмайды. Е, болды ғой онда, ё-май, болды. Давайте участкіге жүрейік бәріміз, машинаға көлікке отырыңыздар, или ат тастайын ғой осы жерде барлықтарыңызды, ё-май. Жарайды, жарайды, ат тастамашы ең бастысы, барайық участкіге, ладно? Е, батя, қандай участок, ё-май, ё, бармаймыз қандай участокке? Е, біз емес алған, е? Әй, жарайды, жүр ал. Біз қорықпаймыз участоктан. Біз алған жоқпыз ақшаны. Давайте. Сол үшін
Bizde daba uçastıka kamasan kama, bırak biz kınalı emes biz. Yok kamasan kama boğanda kamamay koy, biz emes ol yu mu? Ayt odurum o, bizden otbas taptaza neyiz payede tıp tazi, hıtıp tazi agar uç yu mu? Tüm tırsın o ya? Ay korkpandar, в чем сила, брат, деген кезде сила в правде деп айтамыз. Давайте, все, кеттік, отырындар көлігіне барайық ал. Көрейік, не деп айтатын. Ладно, онда мақан сен айтсаң болды ғой, ома. Давай барсақ, барайық, ома. Біз кінәлі емеспіз бірақ. Е, наларды алып кете берші. Мен әлі туалетке де кірген жоқ. Ома, ішім өтіп отыр. Мен давай, мен қала салайын осы жерде. Е, олай болмайды. Давай, отырыңдар, десе сколько уақыт жоқ. Білейін, жарайды, жарайды. Давай, давай, кеттік болды. Тек ақшаны алдық, даларын берді. Отыр артында тексе. Е, лишний движение сіз түсіндіңіз бе? Әй, тоқта, полиция мырза. Не болды, десе айтыңызшы. Әй, есік жаппаптық қой, жабасаш, пожалуйста. Біздің қолымызда наручник тұр. Түй, ема, ес жауы жүрмейсіздер ма артынан өздеріңіз? Опана, так, ес жабасылайын, ладно. Все, кет, полиция участкіге барамыз да, қазір сіздер соттайтын боламыз. Давай, давай, көреміз ал қазір қалай соттайтынды. Е, братан, бізді қазір невиновный екен білгеннен кейін біз тез жібере ма? Е, қаяқтың тез жібергені аузын жаба тұршы, пожалуйста, көріп тұрған жоқсың ба, ема? Нервің жетіп келе жатырмын, ема. Әй, нервің жеткенде, братан, біздің не кінә бар? Соны айтам, сен вообще, ема, кішкене кімнің кінәлі, кімнің кінәлі емес екенін біліп алсай бірінші. Е, менің жұмысым маған істеуге үйретпендерші. Адам нервісіне тимей. Әні қара, братан, сен неге сарыға жүріп кеттің? Негізі болмайды ғой олай. Нанғара қайта қызылға өтіп бара жатыр. Ой, е, сен полицейский деп айтады сені еще. Е, ауыздарың жабыңдаршы, ема. Так, все, мен осы жерде отырыңдар. Мен қазір барып мына нелердің бәрін орнына қойып қайтамын. Сендерді қазір түрмеге қамай береді біздің сотрудниктер. Все, так, так. Опа, начальник ақшан апарып берейін құрсын. Басеке жоқ қой әлі. Ладно, енді ема, осы жерге қалдырып кете салайыңыз. Так, кегеннен кейін көреді ғой. Мә, бүгін еще воскресенье, ешкім жоқ қой, ема, е. Е, жарайды, ладно. Так, ана түрмеге отырғызып қойды ма уже? Так, балалар. Е, отырғызып қойды ғой сендерді, е. Е, қалай, е, комфортно, чувствуете себя как дома деп қояды, короче. Е, малы кезін таза бар ғой, жіберем дедің ғой сен бізді. Е, қаяқтың жібергені, қоя тұрыңдаршы. Әй, балам. Әй, маған үйге барып үй жинау керек, давай жібертіз. Әй, бір 15-16 жылдан кейін шығасыңдар, уайымдамаңдар. Үйлеріңе барасыңдар сол кезде. Е, қумашы қандай 15-16 жыл, ема. Давай бастарып бастығын шақырнайқа. Е, бастық жоқ әлі, короче, ема. Все, осы жерде отырыңдар, асықпай, короче. Ере болмаса жүріңдерші, мен сендерді қазір, ема, анаяққа неге суретке түсіріп алайын, түремшіктер суретке түсіреді ғой кинодағыдай. Солай түсіреміз қазір, артынан ере беріңдер. Так, все, осылай тұрыңдар қазір, мен сендерді жақсылап тұрып кинодағыдай түсіріп түсіріп аламыз қазір. Ал так, әкесі, давай бері қара маған, маған қара, ей. Эй, так, опа, суретке түсіріп аламыз қазір. Осылай, е, шашым нормально болып тұр ма, е, әдемі болып тұр ма? Е, әдемі болып тұрсын, уайымдамай ақ қой. Так, давай, е, балақай, сен түсіреміз енді, опа, на. Опа, давай. Е, нормальныйға түсіре. Давай, давай. Опа, ана түсіріппіз ғой, короче. Так, мамасын түсіреміз, давай. Ай, балам, менің шашым жуылмаған, түспеймін. Е, ондай болмайды, мамасы, давай, бері қараңыз, болыңыз. Әй, түспеймін дедім ғой. Ей, түсесіз, түсу керек, по-любому түсу керек. Опа, түсіріп алып үлгеріп қаласың ғой. Все. Так, сіздер үшеуіңіз түсірдік. Енді қайттан барасыңдар да түрмеге отырасыңдар. Мен документ составлять етемін бастық келгенше дейін. Давайте. Все, давай шық-шық тез-тез. Вообще ойламаппын бар ғой, біз түрмеге түсеміз бүкіл отбасымызбен деп ше. Айтпаш, батя, ема, не болды деп қойсайшы еще. Ема түрмеге түсіп деп. Е, позор ай, позор. Елдер естімесін, соседтер естімесін. Ай, айтпаңдар ай. Позор ай, позор. Әкешем бетіне қалай қараймын, мен де түрмеге түстім ғой. Е, былай қарасаң, түрмеге түстім болғанда біз ештеңе істеген жоқпыз ғой негізі. Сол ғой, уайымдамаңдар, тез шығамыз ғой, бастықтары келсін, пайдай мен танимын бастықтарын жа. Өзім сөйлесем сонымен, айтамын тез-тез жіберші анау мынау деп. Әй, жібермейді ау. Ақшаны бізден тапса болды ғой. Біз кінәлі деген сөз ғой, ямтырашты. Енді доказательство железо бетонный болып тұр енді. Бірақ білмеймін қалай болатын, енді бәріміз түрмеге қамап болған отбасымызбен бір түрлі екен. Не болса да, ема, айтамыз бәріңге бастығы келсін. Опанда біреу келе жатқан сияқты ғой, давайте тыныштырыңдар. Міне басеке, осыларды айттым ғой сізге бағана. Ақшаны осылардың үйлерінен тауып алдым, в общем. Осы үш жықсыз алыпты да ақшаны, короче, Таиландқа кетеміз бір бәле деп жатқан едіңіз, өзіңіз ұстап алғансың ғой. Е, қандай Таиланд, өтірік айтпа. Е, басеке, короче, біз алған жоқпыз ақшаны, ренжімеңізші, біз жіберіңізші. Так, мыналар алды дейсің бе? Е, е, басеке, осылар алды, короче, по-любому үйінің алдынан крыльцодан тауып алғансың ғой ақшаны. Жарайды, жарайды, түсінікті. Так, түрлеріне қарасаң че то бұлар емес сияқты ше. Қалай басеке, осылар железобетон, осылар
Түріне қарасаңыз шығамы? Біре лысый тарза, зэктер сияқты көрдіңіз бе? Түрі лысый, біре шапка киіп алған. Шапка киіп алғанда как будто түрмеде 15 жыл отырған адам ұқсап. Ал біреуі, біреуі түрмеде тамақ істейтін адам ұқсайды, көрдіңіз бе? Осылар алды, по-любому, братан, по-любому. Бірақ дұрыс айтасың, түрлеріне қарасаң, как будто осылар алған сияқты ғой ақшаның бәрін. Бір как будто осыларға керек сияқты түрлеріне қарасаң, бір бишараларға ұқсай ма бір бәле? Сендер қалай қалай ема судить етесіңдер, соттарың осы ма сендердің сонда? Түрлеріне қара, анаға қара, мынаға қара деп ишак. Так, короче, мен бастық ретінде айтайын. Мыналардың түрлеріне қарасаң, осылар кінәлі сияқты. Соттың да қажет жоқ. Сразу 15 жыл, 16 жылға түрмеге отырғыз жіберейік, болды сонымен. О, бас еке, мынауыңыз енді дұрыс әңгіме. Әй, болды ғой, бір 15-16 жыл емес, даже Условка мен 25 жылға отырғыз жіберейік, болды ғой сонымен. Құмандар, қандай 25 жылы тупойсыңдар ма? Біз емес деді ғой сендерге, біз емес. Әй, балам, әй, сенің де бір үйіңде әке-шешең бар шығар күтіп отқан. Әй, біз деген тозы біреудің әке-шешесіміз, баласымыз, әй, жібер бізді, балам, бол тез. Ух ты, естідің ба? Жібер деп атыр, жібере сал онда. Мә, басеке, жібере саламыз ба не? Иә, жібер деді ғой өздері, болды, жібере салайық, болды. Әй, әй, рахмет, балам, әй. Әй, давай, шығындар болдай. Жіберіп тұрған кезде кетіп қалайық. Жібер десе, жібере салады екенбіз да біз бұларды. Ақымақтар. Түрмеде бәрі кінәлі емес, түсіндіңдер ма? Бәрі кінәлі емес түрмеде. Көп сөзің боқ сөз. Көп сөзің боқ сөз. Сөт, қама мыналарды. Конкретно. Біз кінәлі емес, бізе камераны қарасаңдаршы, камера. Айтпақшы, камераларды қарадыңдар ма, осылар ма точно? Камера? Камераны қарау керек пе не? Тупойсың ба, камераны қарау керек қой бірінші очереде. Блин, камераға дейін қол тимейді, братан, жаңа артынан қуалақ береді, осылар ұстап қалған ғой. Сен тупойсың ба, камераны қарамағасың ба элементарный? Ну, енді камераға просто уақыт болмады, братан, айтып отырмын ғой. Разница жоқ маған, давай камераның бәрін ақтар бар. Сө, братан, какой базар, құп болады сэр. Өңкей бір тупойлардан қалдық қой, омайы, бәле болғандыр. Егер де сіздер болмасаңыздар, сіздер маған ренжімеңіздер. Ренжиміз, шеркаге, біздің уақытымызды алып, сен түрмеге қамап тастадың бәріміз, отбасымызбен бірге, ема. Болмайды ғой олай. Соны айтамын, бізде отбасымызбен түрмеге қамап тастаң олай болмайды вообще. Біз сендер сотқа береміз. Сотқа береміз дейсің бе? Ондай болса сотқа бермес үшін сені 16 жылға қаптап тұрмын ба, мен түрмеге шығармай қоймаймын ба? Ойнап айтамын, братан, қандай сот? Соттың қалай беретінін де білмеймін ғой мен. Батя, тыныштыршы, йома, біз жіберейін деп отқан кезде, йома. Әй, балам, тез-тез жібермізді, ойбай, менің сериалым басталады кешкі сағат 9-да. Егер де қазір камераларда сіздер шықсаңыздар, сериалыңызды 16 жыл бойы көрмейтін боласыз. Қашан көреді ана камераңды, тез-тез ашсын да камераны үйге кету керек қой бізге. Қазір камераларды ашып қарап отыр ол. Уақыт күте тұрыңдаршы, бір жақ асық тұрсыңдар ма не? Түрмедесіңдер ғой, болды ғой, йома. Той, блин, йома, йома, бәле ғой, бәле, йома, йома. Қашан келеді, қашан камераны ақтарып бітеді ол? Қазір тез ақ келеді. Опана, опана. Братан, бізде бір свидетель бар екен, алып келейін ба, кіре берсің ба? Камераларды ақтармадың ба сен әлі? Жоғи, братан, просто свидетель келіп тұр екен, соны свидетельге көрсетейін деген ғой бірінші. Камераны ашпайсың ба, топас? Жоқ, свидетель бар ғой просто, братан. Кән, жібер свидетельді осы жерге. Свидетель, бері кел. Так. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Так, сіз свидетельсіз ба? Свидетелім, иә. Братан, осы көрдің дейді ғой, кімді кетіп бара жатқан. Мен көрген, братан, айтып берейін ба? Давай, артқа қара да айтып бер ал. Так, біреуін бойы қысқа етін, братан, мынандай кішкентай етін, осындай лысый етін, братан. Так, біреуі шапкамен тұрған, осындай, братан, шапкамен ше. Ал біреуі әйел етін, осы. Точно осы әйел ма білмеймін, бірақ осы әйел етін. Қош, серьезно ма? Қақтың көрінсе олар? Банктан шығып бара жатқан кезде байқап қойған ғой. Точно ма, точно ма? Точно деймін, братан, точно, йо-майо. Отвечаю бар ғой, йома. Анамның ақ сүті деймін ба, не деп айтайын саған? Нанырсын деп айтайын ба, не деп айтайын? Көрдің мыналарды, осылар походу үшеу осындай. Үшеу осындай, үшеу, точно үшеу. Точно ма, мынауың точно нормальный свидетель, наркоман сияқты түріне қарасың. Братан, мен деген тичо, мен деген нормальный свидетель ақ білем, братан. Камераларды ақтаршы барды все-таки. Сө, братан, құп болады, сэр. Қаз сен сөзің тексеретін боламыз, не қыр? Қалай, камера дейсіз ба? Братан, мен бара берсем болады ғой? Бара бер, жарайды. Что-то бір түрлі өз-өзің ұстап тұрсың.
жүрсің да е? Соны айта мен сен емес барлықшы? Кім? Мен ба? Хумаздық командасы. Мен свидетелім о? Свидетелім о? Қой мен бара берейін онда. Камераны ашып атыр екен ғой мен қажетін жоқ екен онда. Бара бер. Бірақтан да сен түріңді жаттап алдым мен түсіндің бе? Давай, давай брата жаттап ал. Сүртке түріп осы. Давайте жігіттер онда қыздар. Келесі көріскенше ғой. Давай братан. Нәтін шықпа дөрсін бұл онжаны. Опа. Ема камерасы бар екен ғой ема ю қаштық мына жерден. Бездік ема ұстамай тұрған кезде. Ема бағанағы свидетельге ұқсап тұр ғой мынау натуре. Ема тесі бар басекеге айтайын мен. Басеке, басеке. Бір адам екен бір адам үшеу емес екен. Үшеу емес. Айттым ғой саған албасты жібер мыналарды енді. Жо басеке тағы да бір айтар сөзім бар. Бағанағы свидетель бар ғой. Иә. Сол свидетель по ходу дела банк тонаған адам. Білдім ғой ема білдім. Албастылар десе. Так ашына есікте. Босат мына кісілерді. Үйіне апарып тастады түсіндің бе? Сөз сөз құп болады сэр. Ренжімеңіздерші пожалуйста. Пожалуйста, сіздерді кешірім сұрайын, пожалуйста, ренжімеңіздерші. Әпке сіздің аяқтарыңыз сүйін, ренжімеңіздерші, пожалуйста. Ағатай, сіздің қолдарыңыз сүйін, ағай, ренжімеңізші, пожалуйста. Қазір есікті ашам. Болды, сіздер боссыздар, машинаға көлікке отыра беріңіздер. Айттым ғой саған, ишек, біздің уақытымызды алдың сен, чёрт. Всё, давай үйге продукт алып бересің. Болды, болды, болды. Ренжімеңіздер, бәрін істеймін. Главное, сотқа бермеңіздерші, пожалуйста. Біз ана басеке ана жаңа кім ұстай беру керек барып ше мен ана кісілердің үйлеріне апарып тастайын сіздер указание беріп ана бағана ұрын ұстай бересіздер ғой ә свидетельді ишек сенімен кешке сөйлесеміз әлі давай апарып тастай мына кісілерді үйіне біз болса ұстай береміз ана құп болады сэр сэр жүріңіздер пожалуйста ренжімеңіздерші пожалуйста тағы мың рет кешірім сұраймын сіздерден е мал болды болды малмын иә малмын иә кешіріңіздерші пожалуйста ей ишек иә иә ишек ишек ағай ренжімеңіздерші аға ай албасты қатын десе иә иә мен албасты қатын ренжімеңіздерші пожалуйста все жүріңіздер сіздер көлікпен апарып тастайын үйлеріңізге жүріңіздер опа болды бұндай қайталанбайды екінші ренжімеңіздерші ағатай брачка мамаша ай балам екінші рет бұндай қайталанатын болса сен маған ренжіме мен сенің әке шешеңе барам да айтып беретін боламын түсіндің бе болды болды әпке болды ренжімеңіздер үйлеріңізге апарып тастаймын вообще дым уайымдамаңыздар қауалжымаңыз қазір магазинге кіреміз продукты мұрадукты бәрін алып беремін сіздерге ренжімеңіздерші тек ай жарайды бол продукты болса болды онда мә мен не айтсам болады егер де уверен болмасаңыздар жігіттер қыздар екінші бұндай вообще біреуді кінәламаңыздар ал сіздермен бірге болған эдди форбс арнасы және де мына кісілердің отбасысы түрмеге отырып қала жатады чуть болғанда менің кесірімнен ал сау саламатты болыңыздар келесі видеода көрісуге сау саламатты болыңыз егер де видеоны сабай лайкстай комментарийде досыңыз болғандар родной достарым қоя тұршы өйтіп айтпайды оны ал жеке че там видеоны алма егер де видеоны сабай лайкстай комментарийде досыңыз болғандар пока пока келесі пока пока дейсің болды көрдің ба көрдім көрдім болды адушы